Toi, la personne la plus importante à mes yeux, en dehors de ma famille. Toi, la personne la plus gentille, attentionnée et tout ce que je connaisse. Toi, la personne qui a un regard pouvait m'apaiser, qui a un mot pouvait me faire du bien, qui a un rire pouvait m'aider à me reconstruire, qui a une blague pouvait me faire oublier tous mes chagrins, sans même que tu saches toi-même que ça n'allait pas. Toi, la personne qui m'a aimé dès la première seconde, sans même me connaître. Toi, la personne qui ne me jugeait jamais, qui ne me critiquait jamais, et qui détestait quand on me faisait du mal. J'étais peut-être perdue, et ça me fait mal de l'admettre. Oui, toi la meilleure amie qui, même sans connaître ma vie, pouvait me comprendre à un regard. Je l'avouerai jamais à personne, même pas à toi, mais sache que j'ai la sensation de t'avoir perdu à jamais. D'avoir perdu à jamais ton regard, ton rire, tes blagues, nos rigolades ensemble, nos moments passés ensemble. Je pense que c'est la seule personne sur cette planète qui dans mon cœur prônait et prend une place si importante que le fait de t'avoir peut-être perdu me fait plus de mal que tout ce que j'ai vécu, que tout ce que je n'ai pas accompli, que toutes les personnes que j'ai perdues et que je perdrai peut-être dans l'avenir. Le savais-tu à quel point je t'aimais? Le savais-tu à quel point le mot formidable était un euphémisme quand je pensais à toi? Le savais-tu que tu as toujours été plus qu'une meilleure amie pour moi, mais que tu étais mon âme sœur en amitié? Comment aurais-tu pu le savoir? Après tout, je ne te l'ai jamais dit. Tu étais tout pour moi. C'était pour toi et seulement pour toi qu'au lycée, je me réveillais le matin et que j'arrivais encore à sourire pour de vrai. Il y a tellement de choses que je regrette dans ma vie. Et ce que je regrette le plus au monde, c'est d'avoir trop pensé à moi dans les moments où tu avais peut-être le plus besoin de moi. Je suis égoïste. Voilà ce que je suis. Une putain d'égoïste qui se cachait derrière les « je serai toujours là pour toi ». Une putain d'hypocrite qui se cachait derrière les « j'en ai marre de toujours penser aux autres. C'est en train de me tuer à petit feu. J'ai envie que tout le monde sache ma détresse. » Je t'aimais. Je t'aime et je t'aimerai toute ma vie. Même si j'ai et j'aurais peut-être toujours l'impression d'avoir perdu une partie de moi, car tu t'es éloigné de moi. Mais je n'ai pas d'autre choix que d'avancer après tout. Mais comment avancer sans toi? Comment faire si tu n'es plus meilleure amie avec moi? Comment vivre sans revoir ton rire, ton sourire, tes blagues et sans toutes nos conneries? Je t'ai peut-être perdue. Et ça me fait mal de l'admettre. Tu réponds presque plus à mes messages. Quand tu réponds, j'ai l'impression que c'est plus comme avant. Tu me dis tout le temps que tu ne peux pas faire ci et cela avec moi quand je te propose de faire des trucs. Alors que ça m'arrive de te voir en boîte de nuit avec d'autres personnes. J'ai mis longtemps avant d'écrire quelque chose sur toi, car j'avais peut-être peur de voir en face l'inacceptable, de voir en face ce que je refusais moi-même d'admettre. Mais la vie est ainsi faite, n'est-ce pas? Tu t'attaches, les gens finissent par partir. Tu fais de nouvelles rencontres. Et tu fais des soirées pour oublier ta solitude. Puis tu rentres chez toi, et une fois seul, tu t'écroules. C'était comme ça avant qu'on existe. Et ça le sera toujours comme ça, après notre mort, n'est-ce pas? Alors pourquoi arrêter de vivre juste pour une personne? Pourquoi arrêter ce combat? Tu finiras seul, alors commence par essayer de vivre seul, puisque ça sera comme ça toute ta vie. Ça devient mon nouveau mantra à force. Je dois me battre pour les personnes qui sont encore là, vu que de toute façon, beaucoup de personnes finissent par nous lâcher. Autant rester pour les vrais, n'est-ce pas? Mais qui sont les vrais au juste? Cette personne qui nous critique, nous juge sans cesse? Pour ces personnes qui nous lâchent quand on a le plus besoin d'eux? Ou pour ces personnes que tu connais à peine et qui se permettent de te juger? À force, je ne sais même plus à qui faire confiance ou ne pas faire confiance. Mais toi, t'étais la seule personne que je savais qui, même en disant rien de moi, ou en disant mes plus sombres pensées, tu allais rester. La seule personne en qui je pouvais avoir confiance. La seule personne que je voyais marraine de mes gosses et moi marraine des tiens. La seule personne que je savais que même si après le lycée,
On ne se verrait pas beaucoup. Ça serait toujours pareil entre nous, dès qu'on se verrait. Je t'aimais. Je t'aime et je t'aimerai toute ma vie. Et je sais très bien que la base d'une relation, c'est la communication. Mais comment te dire les choses sans te perdre pour de bon? Après tout, je t'ai peut-être perdu. Alors rien ne pourra être aggravé après tout. La vérité, c'est que j'ai peut-être peur que tu me dises ce que tu penses de moi. Peur que la réalité m'aille droit en face. Il faut que j'arrête de me trouver des excuses. Je t'ai peut-être perdu. Et ça me fait mal de l'admettre. J'ai le mal de vivre depuis que je ne te vois plus. Depuis qu'on fait plus nos conneries. Depuis que ton rire, ton sourire, tes blagues, nos rigolades ne sont que de simples souvenirs. Je t'ai peut-être perdu. Et ça me fait si mal de me l'admettre.